47. Mandola has just arrived. He is unaware of Kong's secret meeting location. But we know that Kong is hosting a lavish party at the Shisha Cafe, and we suspect the meeting will take place nearby. Good luck, 47. Sten. Andri. Mis nüüd? Nüüd me oleme tagasi Marrakechis. Ja järjekordne suvemissioon. Jah. Jälle. Jälle. Jälle on suvi käes. Ta ei ole kunagi ära näinud. See on nüüd see teine... Kindlasti jääda minu südamest kuulub rahvunud. Suvi südamest. Alati. Yeah. 24-7. See on nüüd see teine neist kahest, mis seni maani välja on tulnud. Et kui te eelmist videot on laadanud jälle, siis tehke seda kindlasti. Mm-hmm. Eelmises videos me olime Sapienzas, seal olid filmijuhted. Nüüd me oleme tulnud Marrakechi, kus me oleme juba korra olnud. Kus me saime surma viimati. Enne muidugi kukkus ühele roostasele üks suur põder pähe. Siin on kaks sihtmärki. Ja nagu esimeses Sapienza kaardis oli, siis on siin nagu selline kolmas ülesanne. Kuigi siin on... See on kuidagi selline... Ma ei tea, kuidagi lihtne, selles mõttes, et sellel tüübil on ühed dokumentid kaasas, mis tuleb üles korrata. Et siis, kui tema on surnud, on põhimõtteliselt peaaegu see teine ülesannega tehtud sellepärast, et need dokumentid on tema laiva küljes. Jaha. Nii, aga kuidas sa tahad? Meil on kaks hitmärki, kas me teeme niimoodi, et me võtame nad koos maha, me võtame nad eraldi maha. Võtame koos maha, see koos. Kuidagi tundub keerulisem. Selge. Kas muidu see kaart oli... Päevasel ajal. See oli päevasel ajal, jah. Ja. Ja siin, noh, seal ees on natavad, noh, nädalas. Arvad, meil on aega küll siin. Jauravad siin lükka aega. Siin on see konsulaat, mis on kinni praegu. Kõik asjad on ees. Ja siis teisel pool kaart on see kool, mis on ka kinni. Aga seal ees nagu sellel väljakul saab käia. Seal on lihtsalt mingid sõike, ma ei tea, kodutud ja mingid asjad. Aga see mõttes nagu sõike ööelu turuplats on väga tõetruu. Jaa, kusjuures mulle väga meeldib see Marrakechi öine kaart, sest ta näeb nii tuus välja. Et see päevane hakkas mulle ka natukene meeldima, kui ma hästi peale mängisin seda, et neid kõriti challenge'id asja teha. Aga see tundub kuidagi eriti jäge. Ja siin pean kaare minema. Nii, ühesõnaga, noh, kuna ma tean, kus miski on, siis selleks, et neid kokku saada, on mul vaja minna sinna ülesse. Sest seal üks tüüp on paras jagu vaiba poes, üks turvamees, kes tahab enda naisele vaipa osta. Ja tal on mingi private session selle müüjaga. Mis siin on? Alati hea kasu. Ma mäletan, me tõin nagu selle esimese kaardi peal mingeid escalation missioone, mis nagu nõudsid just siin selle sama seina peal edasi tagasi kõndimist hästi palju. Just hakkasin nagu mõtlema selle peale, et nad ju ei ole neid kaarte vahepeal muutnud. Et see on ikkagi siit okei see, et võtta nagu kuidas nagu läheneda saad. Kõik need lähenemisvõimalus on teil kaartidel põhimõtteliselt kogu aeg samad. Suuremas osas, jah. Et noh, küllgi eelmises suvemissioonis me nägime seda, et pool kaarte oli lihtsalt kinni pandud. Aga siin... Et sa kõiki neid samu asju saad ka, näiteks, kui sa muidu seda kaarte mängid, saad kasutada, aga et nad ei ole nagu kuidagi põhjendatud. Et sul ei ole neid otsast vaja kasutada. Kui sa sain mu küsimusest aru? Ei saanud. Ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda, on see, et need kaardid on ilmselgelt siit nagu räigelt hästi kokku pandud. Oh, täpselt jõudsid. Discuss body card. Siin ilmselgelt ei tule seda sama skoori, mis eelmises. Aga teed vahelt enam, et on siia. Miitsi amaldega. Me tahame seda võitit. Tahame seda. Me peame mõtlema, kus kordi vahest me saame ühte asja tegelikult. Ühte asja? Mürki oleks vaja. Ma oleks pidanud alguses kaas võtma. Äkki me peame tegema midagi... Oota, kus on see? Sina ei lähe kuskida. Keegi on teinud. Oota. Ma tahtsin neid münte võtta. Kurat küll. Segate nüüd. Nii. Võtame sellega kaasa. Mis sul on? Võti.
Carpet shop tea, see on, see võib ka kasulik olla. Tegelikult mitte väga. Sest ma välja saan, oi. Tere. Oi, vale, mul ei olnud see väljas. Noh, vahet ole. See kuidagi natuke räpaseks läksid kiirelt. See mõttes, see ongi nagu hea kontrast sellele eelmisele. Jah, eelmine oli nii kiire ja nii puhas. Kuhu ma jäin? Siin on see üks variant, kuidas need koos maha võtta on mürgiga. Mürgitad ära nende ühine vesiki. Okay. Aga teise asja jaoks ma pean natuke eeltööd tegema siis seal koha peal, sellepärast, et siin on mingi teema, kuidas sa saad neid tappa. Niimoodi, et nende see kõrdi kaasilamp enda põhkud. Lähme vaatame kõigealt, mis mul vaja on. Siin on üks tüüp, kes mind kaatlustab. Seal pooli tõuks olla. Ei. Siin on mutrivõttis, see on alati hea val, et on olemas. Kule. Said mürgi. Kõik on olemas põhimõtteliselt, kui ma tahan. Need sa siis lähed nagu vesipiigu teed. Vaatame kõigevalt. Seda tüüpi ma ei taha, et ta siin passiks. Kõik mu mutri võtti kuksin. No nii. Walkie-talkie. Tule see ära. Aga paneme selle ära praegu. Aga kõigepealt võtame selle mutri võtme. Ja siis vaatame, kas me saame kuidagi selle asja siin õhku lasta pärast või ei saa. Et sa saad nagu mõlemat teha või? Ma tahaks nagu lihtsalt õhku lasta selle kohti tuntud. Okei. Ma ei taha, et ta kuidagi alle kukub käiske. Ma pean kuidagi koordineerima seda. Ma müntidega seda siia kutsuda. Õige, mul on nii münt. Mul on kuradi... Oi, pole siia. Mul on ju... Abundance of kinds. Okei. Debate. Nii, kus on mu... Lähme teeme väikse ringmängu. What the hell is that? Poink! Te nägi seda relva? What? Milles probleem? Milles küsimus? See oli isegi siis hea, et see relva... Jaa. Kõik lähenes ise enesest põhimõtteliselt. Nii, kus on välv? Jah, siit saad hea legi küll. Mis siin? Oi, muidugi, paneme need siia samas ette ära. Ma võin tõesti kombo teha tegelikult ju. Meil on tõesti olemas see võimalus. Aga siis nüüd tõmmavad minekud siit. Põhimõtteliselt tõmmad minekud. Sellepärast, et see ei ole see surmamürk, mis mul on. See rotimürk, see lihtsalt teeb kõhu lahti ja nad hakkavad ropsima. Vajate ole, kutsume nad siia ja siis... Aga see mõttes, et minu mõttes oleks ka lahe, kui sa nüüd paned ropsima ja siis sa lased nüüd õhku. Hea küll. Ja lihtsalt ma ei saa neid kaugele lasta siit. Kus me see on? Kus on me rotimürk? Vaata, see küsib nii kõrgeliselt. See on see vesipiip, kui nii halvasti maitsida. Ei taha mõeldagi selle peale. Ei taha mõelda, jah. Issand. Nii. Nüüd lähme otsimine selle tüüb ülesse. Siis me peame nüüd üles otsima. Võt, mis me sellega saame teha? Mr. Mandola has arrived. Inform Mr. Kong. Kus see kõrge Mendoola? Vaata, see on Kong. Kus on Mendoola? Vaan seal. Lihtne, toome pära. Siin on üks selgelt nägija. Mulle meeldib, et kui sa sinna sisse lähed, siis põhimõtteliselt saab aru, et ma olen jõhker mõrtsukas. Nii, ja mis ta siis teeb?
ütleb, et be gone with you. See, ma ei taha sind enda majja. Mingi siuke teema. Sa oled surmatooja ja sa oled surm ise ja aga selleks selgelt nägijaks saab ka kehastuda. Milleks see hea on? Mis see kõige? Mendola on see, kes mu selle taga on. Selle tüübi saab maha võtta niimoodi, et paned seal selle noh, ta on siuke väga superstitious ja siis ta tahab enda tuleviku näha. Ta tahab näha, kas see praegune meeting läheb edukalt või mitte. Ja siis on võimalik sinna tuppa minna ja ta koos selle kristallkuuliga eemaldada. Noh, nüüd tuleb koos. Kohtusid juba seal. Kõik üks tüüp on valge. Üks on vaatlustav tüüp, jää, eks? Ma vaatame. Äkki ta ei mängi suurt rolli. That is Kong Duo Quang. Mendola? Kong? Oi, Kong võib tulla siit. Fuck, ma jätsin relvad sinna. God damn it! See teeks mingi väga suur probleem olla. Siis ta võtab selle üles. Kuhu sa viid selle? Äkki see... Miks see tuleb kasuks mulle? Ma saan ta maha võtta. Võtab, kus mu... Fuck! God damn it! Ei läinud hästi. Nii, ja kus see teine nüüd on? Pickup documents. Kus sa oled? Miks ta kordi selle kaik ära pani üldse? Kus see teine tüüp nüüd on? See on hea küsimus. Seal. Oota nüüd! God damn it! Hüppas alla siit või? Ei, ta läks siit. Kus sa oled? Väga metsa läks kõik, absoluutselt. Mitte midagi, mis sa tead asjad ei saanud. Kõik mu plaanid läksid metsa, aga oota. Nii. Oh, fuck! Oota. Katengit. Võta nüüd see siik peale. Võta siik peale. Jeesus Kristus. Oh my god. Eks siis on nagu põhimõtteliselt nagu näide sellest, et isegi kui sa nagu plaanid kõik, siis võib... Võib... See on see, kui sa lähed liiga ülbeks. Võtame su kaasa. Me laseme su raip õhku. Isegi kui see on viimane tegu, mis ma teen siin. Kus see jääd võib-olla? Oi, nüüd tulevad seal. Võta, drop. Meil on... Okei. Kes me saame nüüd? Kus oled? God damn it! Jeesus Kristus, kaum sa oled? Kaum ma jaur on siin? Kas siit tuleb alt ka keegi? Tulevad kaks tükki. Tulevad, jah, kõik tulevad. Ena me ootame, lihtsalt me võtame need kõik järjest maha. Ja siis... Siis on nad maha võetud. Oot. See on umbes selline moodus, kuidas mina väiksin Hitmani mängida. Kuidas õigesti Hitmani mängida? Nii et on kõrdi. Hitman on ikka Hitman. No, tule nüüd. Kus oled? Kus sa läksid? Katteni! Kas teiselt poolt rukka keegi? Kas ma saan nüüd vaikselt hakata tooma üles? Kus kõrdi üles? Kas oled? Ei, ma usun, et sa oled siin. Peame siin võtta. Peame võtta siin. Hey you, get up! Keda ta see? Oh! Drop! Nii. No. Kaadri sagedus ka muutus kohe. See ei ole absoluutselt see video, mida ma tahtsin teha.
oota. Nii. Kas sul kuulid ei saa veel otsa? Veel ei saa. No, mul on see kuridi valipüstol ka muidugi alles. Kuhu see kuridi teine tüüb läks? Siin on üks relvaga vend veel. Vaata ära. Jätkame. Jätkame sellega, mis meil oli algselt plaanis. Vesipiibuni siis kumbki ei jõudnud. Vesipiibuni. Kõht neil lahti ei lähe, ütleme nii. Aga me võime nad ikkagi siia sümboolselt siia kõrvale asetada. Meil õnneks on täpselt niimoodi, et explosive. Ja teise jaoks on ka... nii, oota. Kus sa oled? See on seal. Keegi tule altega. Ei tundu. Siin nad vaatad ringi. Ja õnneks on see teema, et ma saan kõrida kiivet diskaisi tegemist. Oota, pikalt olnud. Jee, nii. Üks objektiv on tehtud. Põhimõtteliselt on nagu võidetud. Nii. Tule sina ka siia. Nii, drop. Ja lähme natuke. Eelale. Keegi ei tule. Selle tagant ei. Siit ei tule. Ei tule. No. Tapend. Lähme siin selle. No vähemalt üks osa see ei tehtud. Selle ei tehtu. Võtame igaks üks. Siis on kindel. Selle ära. Lihtsalt nii sama. Close combat heard. Mis siin kuulata oli? Vaata kõrra. Vastas vaata. Op! Keegi räägi nüüd. Okei. Üle oleme YouTube. Lähme hästi ette vaatlikult. Siin ei ole kedagi. Nope. Siis on banane. Huvitav, millise laibane leid. Millise neist mitmest. Veatu missioon. Ma räägin, et see on sõike nagu klassikaline hitman. See on mõtlesti, et nagu plaanid, aga kehtib Murphy seadus. Mis metsa saab minna, see metsa läheb. Plaanid, aga siis sa lähed liiga ülbeks. Jah. Liiga ahneks lähed ja siis jah, ei õnnast. Aga noh, challenge tuli ja... Vaata, oi issand, 7 laipa. Mitte ühtegi tähtis on. Sellest hoolimata ma soovin sulle palju õnne. Aitäh. Vaata, sellised olid suve episoodid. Teoreetselt peaks üks mingil ajahetkel ilmuma veel Pariisi. Ma ei ole kindel, kui kas ja millal see juhtub. Aga kui juhtub, siis kindlasti teeme sellest video. Ja ebaõnnestume ka seal. No, vaatame. Elame, näeme. Aga Hitman on meil lähiajal veel oodata vastab seda üle. Jah. Jah, nii et olge meie YouTube kanalil. Ärge saab kuhugi ära minge. Tšau. Tšau.